Jatkamme root-varantin lähentämistä. Esimerkiksi osassa me vaatelemme siis varanti a1 root plus b kertaa x plus c on 0, kus a ei ole 0 ja a ei ole ka 1. Ning seda root-varantit lähentetakse siis valemiga x1, 2 on miinus b plus miinus b root miinus 4ac root jagatud 2a. Ning rääkisime ka sellest, et mõistlik on kontrollida diskriminanti väärtust ehk ruutur all oleva avalduse väärtust. Kui see on positiivne, on võrreldes kaks erinevat lahendit. Kui see on 0, siis on ruutvõrrandi lahendid võrdsed. Saame b jagatud 2a ja miinusmärk ette ning kui diskriminant on negatiivne, siis selle võrrandi lahendid ei ole. Ja vaatame esimest võrrandit. Nüüd on natukene keerulisemad võrrandid, kui esimese osas näete. Kõigepealt me peame siis kasutama siin korrutamisabi valemeid, ehk siis vaheruudu valemiga tuleb võrdluse vasapool lahti kirjutada. Ja siin ei tohi eksida ette kirjutada kogemata, et x-3 sulgudes ruudus on x ruut miinus 9 või midagi sellist. Ning paremal pool olevad liikmed toome kohe üle, siis me ei pea asjatult mitu korda seda võrrandit ümber kirjutama. Koondame sarnased liikmed. Ja x-i ruuduga meil on siis kokku 6 x-i ruutu. Miinus 6 x ja miinus x on kokku meile miinus 7 x-i. Ja arvudest miinus 3. Lihtsamaks seda võrrandit hetkel teha ei saa. Nii et hakkame siis kirjutama arve a, b ja c. Paneme siis ruutvõrrandi lahendi valemisse. Seitsema ruut on loomulikult 49. Kuna nüüd vabaliige on ise negatiivne, oleks võinud panna ka kohe plussmärgi siia. Aga lasta olla siis, et jätame siis selle natuke hilisemaks ja jagame 12. Tuleb siis 7 plus miinus. Ja nüüd tuleb võtta sellegi kas peast arvutada või taskorrutuse appi võtta ja välja arvutada. Ja ruutjuure alla me saame 121 ja jagatud 12. Mis tähendab seda, et meie lahendid on siis 7 plus miinus 11, ruutjuure 121 jagatud 12. x1. Liites 7, 11 saame 18, 18, 12, kui saab taandada arvuga 6 ja saame 3 kahendikku ehk 1,5. Aga võime ka selle kirjutamata, et ja x2 on siis 7 miinus 11 ehk miinus 4, tuleb siis miinus 4 12. Ehk miinus 1/3. Ja sellega on see ruutvõrrand ka lahendatud. Tõsi, selle ruutvõrrandi lahendite kontroll on nüüd tublisti keerulisem võrreldes võrrandi enda lahendamisega. Aga nii see tihti kipub ka olema. Et kontrolli tegemine on tülikam võrreldes kontrolli endaga. Teises ülesandes näete, on vaja jällegi võrrand korrastada, sellepärast, et vasakul pool on liikmed nii-öelda vales järjekorras ja paremal pool on veel vaja viiega korrutada sulgudes oleva avaldis, nii et saame 10x miinus 2x ruutu on 25 lahutada 5x ruutu ja tuues liikmed paremalt poolt vasakule poole. Saame me paremale poole nulli. Sellised tehted võib ka edaspidi muidugi juba peas teha, et ei pea nagu välja kirjutama,
aga igaks juhuks, eriti eksamitööst osub siis kirja panna, et vältida selliseid ärevuses tekkinud vigu. 5x ruut minus 2x ruut on meil tulemuseks 3x ruutu. X-iga liikmeid meil rohkem ei ole, nii et jääb 10x. Ja arve ka rohkem ei ole, nii et miinus 25 võrdub 0-iga. Vaba liige on negatiivne. Võime kohe öelda, et sellel võrrandil on kaks erinevat lahendit. Nüüd arvutame välja siis, mis tuleb meil ruutur alla. Miinus 10 ruut on 100. Miinus 4 korda 3 korda miinus 25. Ja jagatud 6. Saame miinus 10. Plus miinus ja arvutame 12 korda 25 ja liidame 100 juurde. Kokku tuli ruuturile 400 ja ruutur on 20. X1. Liidame kokku, saame 10 kuuendikku ehk siis 5 kolmandikku. Ja võime ka 5 kolmandik osame kirjutada loomulikult 1 terve 2 kolmandik. Teine lahend tuleb siis miinus 30 kuuendiku ehk miinus 5. Jällegi tuleb teha kontroll. Paneme miinus 5. X asemel arvutame vasakupoole väärtuse. Ja arvutame parema poole väärtuse. Ning võrdleme tulemusi. Need peavad kahtlemata olema võrdsed. Nii, arv miinus 5 sobis meil. Ja teise lahendiga. Teine lahend on 5 kolmandikku, siis loomulikult on siin kontrolli tegemine tülikam. Ja teeme selle siis siin kirjalikult. 10 korda 5 kolmandikku. Lahutada. 2 korda 5 kolmandiku ruut on loomulikult 25 üheksandiku, selle võime siin vahe kirja panna. Ja meil tuleb siis 50 kolmandiku miinus 50 üheksandiku. Ja ühiseks nimetaks murdud lahutamisel võtame 9, laiendaks tuleb 3 ja saame kokku 190. Parem pool on siis 5 korda 5 miinus 25 üheksandikku. Ja näete, et jällegi see kontrolli tegemine on üsna tülikas meil. Ühiseks nimetaks läheb 9. 9 korda 5, 45. Lahutame 25, läheb 20. Ja kokku tuleb meil siis korrutamise tulemusena 190, mis oli ühtlasi ka vasaku poole väärtus. Ja vasak ja parem pool võrdsed. Ja saame öelda, et meie lahend 5 kolmandiku ka sobib, nii et vastuseks kirjutame siis. Lahendid on siis 5 kolmandiku ja miinus 5. Eksamitöös loomulikult tuleb mõlemad kontrollid kirjalikult näidata, aga seda vaid juhul, kui nii on öeldud ülesande tekstis. Kui ei ole öeldud, et tehke kontroll, siis põhimõtteliselt seda ei pea tegema. Kolmas ülesanne, vaadake, see on olnud ühel varasemal aastal lõpueksamil. Ja näete, kui jällegi kolme teguri korrutis,
murdub nulliga. Kõigepealt vabanem arvust 2, selleks jagame võrduse pooled 2 ja jääb alles. X plus 3 korda 2x miinus 1 kahendik ehk 0,5 on võrdne nulliga. Esimene sulg läheb nulliks, kui x-i väärtus on miinus 3. Ja teine tegur 2x-i miinus 0,5 võrdub nulliga. Sellest järeldub, et 2x-i on 0,5. Ehk x-i väärtus tuleb loomulikult siit siis 0,25 ehk 1/4. Ja olemegi selle võrrandi lahendanud, meil on lahendik käes. Üks lahend on miinus 3 ja teine on 0,25. Nii et kontrolli tegemine on siin määratud lihtne. Ja paneme siis veel korralikult ka lahendikirja. x1 on miinus 3 ja x2 on 0,25. Neljandas ülesandes näete, on vasakul pool ruut 3 liige ja paremal pool on siis üks liige korrutatud 2 liikmega, nii et me peame ilmselt siin sulud avama, võrrandi korrastama ja siis me saame hakata alles selle lahendama. Nii, avame paremal pool sulud, saame x-i ruut, lahutada 4x-i. Toome paremalt poolt liikmed üle vasakule poole. Ja teeme nüüd tõesti nüüd tehtud juba peast. Miinus 4 üle 5 plus märgiga. Tuleb kokku plus 6x ja miinus 20 on 0. Nüüd näeme, et meil on võimalus seda võrrandit lihtsustada. Nimelt jagame võrduse pooled arvuga 2. Ja saame taandatud ruutvõrrand. Seda võrrandit me ei lahenda enam üldise ruutvõrrandi lahendi valemiga, vaid taandatud ruutvõrrandi lahendi valemiga, nii et võtame siis x-i kordajast pool vastupidise märgiga. Läheb siis 2,25 ja miinus miinus 10 annab meile pluss 10, kokku saame ruutjuurele 12,25. Ja väiksemate arvude ruutjuured tasub ka aega mööda meelde jätta, nii et 12,25 ruutjuur on 3,5. Selle võrrandi üks lahend on siis miinus 1,5 pluss 3,5, see on siis 2. Ja teine lahend tuleb miinus 1,5 miinus 3,5 ehk miinus 5. Ja siin on jälle võimalus nüüd teha kontroll kas kirjalikult või siis suuliselt, nii et kuna arvud on arvutamiselt piisavalt mugavad, siis võib ka selle kontrolli teha vabalt täiesti peast. Aga nagu varem öeldud, et eksami töös kui nõutud, siis tuleb näidata kirjalik kontroll.
Joo, no kun riski siis üsnagi kindel olla, et meile lahendud on õigest leitud, see kontroll ka näitas. Nüüd viimane võrrand on kõige tülikam. Esimene kord rakendame vaheruudu valemit ja teine kord summaruudu valemit. Ja jällegi vaatame seda, et me valemite kirjutamisel ei eksiks. Aga millega pärast näete, siin kirjutatakse juba, et lahendid puuduvad. Ja nüüd tasub hästi olega mõelda, et miks see nii on. Et see on üks selline mõtlemise koht. Kui ära ei taipa seda, kui ei näe, et tõepoolest selle võrrandil ei saa lahendid olla, siis tuleb hakata sulgusi avama ning tuleb lahendada võrrand. Nii et kirjutame siis vaheruudu ja summaruudu valemite abil siis vasaku poole vabaneme siin sulgudest. Paremale poole jääb miinus 2, loomulikult me toome selle üle. Nüüd miinus 4x näete ja pluss 4x koonduvad. Kokku tuleb siis 8x ruutu. Ja me ei toogi seekord üldse arve üle, vaid viimene hoopiski paremale poole. Saame 8x ruut on miinus 4. X ruut on võrdne siis miinus 0,5. Aga kui x ruut on miinus 0,5, siis sellisel võrrandil loomulikult lahendeid olla ei saa. Ja seda oleks võinud ka varem juba märgata.